Happeren Fuuta lillaahi haa njettoɗen to seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas. Peren Fuuta lillaahi haa njettoɗen to seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas. Peren Fuuta lillaahi haa njettoɗen to seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas. Peren Fuuta lillaahi haa njettoɗen to seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas. So terɗe, so ɓerɗe njehen mbarroɗen, so jawɗeele maa ɓesngu faade Gunaas. Mbaɗen tarbiyay needi pittaali men, ngonen les murabbiiɓe Mbuur e Gunaas. Mufidul Muridi Muhammadu Sa'idu As'adu Mas'udu Mbuur e Gunaas. Mbaɗen awwalal juuragol ceerno men to Alhaji Ahmadu Mawɗo Gunaas. Murabbi, murabbi ko huwa kaamilun, mukammilu gondiiɗo ceerno Gunaas. Amiinay nabiyyin e almuɓɓe mum, ɓe lomtii ko Tijjaani Mbuur e Gunaas. Paɗen ko Daaka Bajara, eɗen nganndi. Alaa bal ko sharqan e garban fof, yamiinan simaalan e Mbuur e Gunaas. Ɓe ceedii yaqiinan sara wa surayya e mulkun e malkuutu ngam koɗɗo Faas. E jaɓruut e laahuut e haahuutu fow, ɓe mirmii ɓe peeñii to Mbuur e Gunaas. Ɓe nganndii ɓe majjii ɓe majjirɓe en, ɓe maayii ɓe nguurii to Mbuur e Gunaas. Ɓe nji'ataa e halqu sinaa tagɗo ɗum, ko ɓe nganndinaa jeyɗo Mbuur e Gunaas. Ɓe nganndii jiɗaaɗo Muhammadu men, kala Seykhu Tijjaani jom barke Faas. Ɓe keddii e tarbinde ruuhuuji men, e yettinde almuɓɓe Mbuur e Gunaas. Njehen njuuroɗen juulɓe haa nannditen e almuɓɓe yaanooɓe Mbuur e Gunaas. So socceede ruuhuuji men laaɓa cer, nga juuraade seerenɓe Mbuur e Gunaas. Nji'en Seykhu Tijjaani nder ɓerɗe men, nga barkeeji seerenɓe Mbuur e Gunaas. Ko ngondiigu mon yooɗi ellee tufam, ko samral wini maawo Mbuur e Gunaas. Wanaa ƴoƴƴo faltoono ngondiigu wayi, sinaa maawo seldinde kocce Gunaas. So ngondiigu naftoowo almuudo kay, ko ngondiigu seerenɓe Mbuur e Gunaas. Njiyaa balle saañen tinii ɗum kisaa, nanaa bolle seerenɓe Mbuur e Gunaas. Ndewen diine Jibraaɗo sunna mahaa, e nassul kitaabi mo aldaa e baas. Ko zaahiri shari'a e baaɗin haqiiqa mahaa diine seerenɓe Mbuur e Gunaas. Ɓe ndonti nabiyyu e diine ndewen, salaaman liman zaara Mbuur wa Gunaas. Mo luundi nabiyyu roni Saamiri, falaa saka o ngam nan laami Saas. Mo luundi biyaaɗo yo ron annabi e diine alaa janngo duncoowo baas. Sinaa tuubɗo rewi lomto maaya nabi, haqiiqa no seerenɓe Mbuur e Gunaas. Wanaa lomto fow huumni sarɗiiji mum, no seerenɓe lomtiiɓe Mbuur e Gunaas. Fa yaa saana daana wa yaa murshida, ilallaahi lillaahi Mbuur e Gunaas. Fa Ahmaduna wa Muhammaduna, samiyya suɓaaɓe to Mbuur e Gunaas. Nde Joomen suɓii ɓurɗo binde nula, laɓi lomto lomtii to Mbuur e Gunaas. Nde Tijjaani rokkaa ɓural awliyaa, suɓaa lomto lomtii to Mbuur e Gunaas. Mo lamndii daliilu yo ƴeew aakhariina minhum ɓe peeñii to Mbuur e Gunaas. Lamaa yalhaqu yonta ashaaba en to sabbaaji non toon alaa iltibaas. Boroy Mbuur ko pooyal na yaynii fofow to leyɗeele Fuuta e Mbuur e Gunaas. O eggi e aalamu asbaahu men, o jippii to ruuhuuji Mbuur e Gunaas. O heddii e firlitde pittaali men e haajaande koddirɗo Mbuur e Gunaas. Abal Khayri Siddiqi ma Seydi Ba, Muhammadu Sa'iidun to Mbuur e Gunaas. Abal Khayri Siddiqi ma Seydi Ba, Muhammadu Sa'iidun to Mbuur e Gunaas. So almuudo Tijjaani ɗaayaani kay, o gooŋɗintu seerenɓe Mbuur e Gunaas. O gooŋɗina seerenɓe leyɗeele fow, ko almuɓɓe Tijjaani aslan waraas. Ko seerenɓe fow ndenndi gaskitini e Tijjaani jom ilmu jortaaɗo Faas. Ko almuɓɓe fow ndenndi wa'tasimu bi hablin min Allahi jom Mbuur e Faas. Jami'an wona ƴelde seerenɓe men, ko almuudo kaari e kaari ko baas. So Ceerno heɓii wiide almuɓɓe am, o lunndiima Tijjaani yo tijjo baas. Alaa bal a mawnintu seerenɓe fow, a teddintu almuɓɓe njalta e baas. Ɗo njiiɗaa ɓural heblo naata e ngal, ɗo ustii noga sikke njalta e baas. Sababuuji Rabbaani koy mislu ɓeen, ɓural nan to seerenɓe Mbuur e Gunaas. Nga barkeeji mon yimɓe fow nganndidi, njiɗi yiide nokkuuji Mbuur e Gunaas. Mi ñaagiima joomam yeɗam juuragol, mi yettoo to seerenɓe Mbuur e Gunaas. Yeɗam liftatay nuuri qalbayhima, mi laatoo mi timmii to Mbuur e Gunaas. Yeɗam himmatay sirri ruuhayhima, mi waataano almuɓɓe Mbuur e Gunaas. Tiwaawoon mi ñaagiima juuraade ngam, ko ɗon barke feeñiri to Mbuur e Gunaas. Mi ñaago Khalifa du'aa'uuji ngam, ko ɓii Ceerno lomtinɗo Mbuur e Gunaas. Mi yettoo to jokkorgal am Ceerno men, ne'iiɗo e nuuruuji jom faydu Faas. To ɓii Hamadin Ceerno men Muntaqa, tokara Muntaqa Seyku Mbuur e Gunaas. Ko bappaaño ma halfina leyɗe fow, Sa'idina findina ilmin nu'aas. Ko ɓii Nuuru Seyku Umar Ceerno men, du'orteeɗo leyɗeele ganndaaɗo Faas. Ko Seyku Umar barke mum ƴelliti, sare leyɗe heddaani Mbuur e Gunaas. O felli jihaadi nga Allah kawa, ɗariiqa o sattani jom iltimaas. Mi raɓɓiɗinoo ɗemngel am gaynata, so majjuɗo haali waɗata iltibaas. Nga barkeeji seerenɓe leyɗeele fow, e barkeeji almuɓɓe Mbuur e Gunaas. Bi fadlin wa minnati ya rabbana, yeɗam barke seerenɓe Mbuur e Gunaas. Yeɗam barke jokkorgal am Muntaqa, ilallah mi yarne e nuuruuji kaas. Ɓe salmini Ceerno. Ko adii kon fow, ko préfet e wondiiɓe muuɗum, e général o, e directeur douane, commandant de camp, commandant de gendarmerie, commissaire de police, DPE, mawɗo jannde o, trésorier, directeur de commerce, directeur CFP, TPS hôpital, DH hôpital, Surveillant hôpital. Tous les cadres. Ɓe fow hiɓe ɗo. Mi nanta français, non? Ɓe fow ɓe ardi e préfet. Ɓe maaki ɓe ɗowti monsieur le préfet on. Monsieur le préfet, son travail ici, Ɓe maaki monsieur le préfet, golle maɓɓe ɗen ɗo. C'est l'émancipation de la religion musulmane. Ɓe maaki ko jingangol diina lislaamu on. Élargir, agrandir. Ɓe janɗina ɗum, ɓe yanña ɗum. C'est ce qui fait qu'il nous a dit de l'accompagner. Ɓe maaki ko ɗum waɗi kamɓe wonduɓe e makko ɓen, ɓe jokka mo, ɓe ɗowta mo haa o hewta e golle makko ɗen. C'est ce qui nous a fait venir ici le soir. Ɓe maaki ko ɗum woni sabu seenagol maɓɓe ngol ka kiikiiɗe ɗo ka Daaka. Le préfet ne veut pas rester au bureau. Ɓe maaki préfet waawataa wonde ka bureau mum. Les sages, Mawɓe ɓen, mokobaaɓe ɓen, les califes, kalifaaɓe lislaamu on, les religieux mawɓe diina kan, organisent un Daaka. Ɓe maakina, ɓe maapoda haa ɓe waɗa Daaka. Et que lui, il reste à la maison. Hara préfet on, hara ɓe seenaaki, ɓe heddo ka galle. Il nous a dit de l'accompagner. Ɓe maaki préfet on holli ɓe, ɗowtee lan, mi tawoya mokobaaɓe ɓen. Commandant du camp, colonel Baylo Diallo. Ɓe maaki commandant colonel ma monsieur Mamadou Baylo Diallo. Colonel Baylo Diallo. Colonel Baylo Diallo. Colonel Moustapha Kourouma. Colonel Moustapha Kourouma. Colonel commissaire Mamadi Doumbouya. Commissaire Mamadi Diallo, Mamadi 3 Diallo. Ɓe maaki commissaire Mamadi Doumbouya Diallo. Mamadi 3 Diallo. Mamadi Tato Diallo. Voilà. Ko ɗum woni tato, trois. Et le DPE, Mamadou Boy Bari. Ɓe maaki DPO Mamadou Boy Bari. Le DH, Mamadou Ouri Bari. Ɓe maaki DH o Mamadou Wuri Bari. Le trésorier Djankana Diallo. Ɓe maaki trésorier on Djankana Diallo. Directeur du commerce Sabassi Mané. Directeur commercial Sabassi Mané. Sabassi Mané. Et honorable Sidiki. Honorable Simiki. Sidiki. Sidiki. Honorable Sidiki. Honorable Sidiki. Sidiki, Sidiki, Sidiki Diallo. Voilà. Sidiki Diallo. Une délégation qui a quitté Conakry. E délégation ɓaŋiiɓe Conakry ɓen. On peut pas citer tout le monde. Ɓe maaki ɓe etoto tun, kono ɓe gaynataa fow. Donc on est venu pour accompagner les notables. Ɓe maaki ko ɗum woni ɓe seenaade, ɓe ɗowta mokobaaɓe ɓen haa ɓe hewta ka seerenɓe. Les califes. Ɓe maaki kalifaaɓe ɓen. Tous ceux qui sont venus du Sénégal. Ɓe maaki tentinii non Ceerno e sete mum on ɓaŋiiɓe Senegaali. Ils sont venus pour Koundara. Ɓe maaki sabu ko ɓe seenanii ko fii Koundara, ko fii men. Ils aiment la Guinée. Ɓe maaki Ceerno en hino yiɗi la Guinée. Ils aiment le développement de la Guinée. Hiɓe yiɗi ɓantaare leydi la Guinée ndin. Ils viennent pour bénir pour nous. Ɓe maaki ɓe seenaade ɓe du'anoo en. Bénir pour la paix. Ɓe maaki ɓe du'anoo en fii ɓuttu. La quiétude. Ɓe maaki e tinnaare e kawral. Et ɓantal. E ɓantal. Donc, monsieur le préfet est très content. Ko ɗum waɗi monsieur le préfet ɓe weltii fota. Il se confie à Dieu. Ɓe maaki ɓe halfinike hoore maɓɓe Allah. Il se confie aux religieux. Ɓe halfini hoore maɓɓe kadi mokobaaɓe diina kan. Au calife. Ɓe kalifaaɓe lislaamu on. Il a demandé. Ɓe maaki ɓe lanndii. Que le calife n'a qu'à bénir pour la paix, la quiétude et la concorde. Yo kalifa on du'ano ɓe, du'ano ɓantal ngal e ɓuttu on e tinnaare nden. Et bénir pour lui-même, le préfet. E ɓe du'ano kanko tigi kamɓe monsieur le préfet on. Bénir pour Mamadi Doumbouya. Ɓe maaki yo du'ano président leydi ndin, général Mamadi Doumbouya. Bénir pour le pays. Ɓe du'ano kadi leydi la Guinée ndin fow. Le colonel des douanes, directeur des douanes, colonel Amara Kamara. Ɓe maaki colonel directeur douane on, colonel Amara Kamara. A un souci. Ɓe maaki ɓe jogii sunnu. Son fils est en prison. Ɓe geɗal maɓɓe hino ka kaso. Il a demandé que quand le calife sera là, Ɓe maaki si Allah jaɓi, Allah tawni ɓe, si kalifa on seenike haa ɓe tumbondiri, demande la bénédiction ɓe ñaagoto kalifa on du'aawu pour la libération de son fils. Fii yo Allah yaltin ɓiɗɗo maɓɓe on e nanngal. Et le colonel de la gendarmerie, Ɓe maaki colonel gendarmerie on. Sa fille est en Amérique. Ɓe maaki geɗal maɓɓe suddiiɗo hino Amérique. Ça fait 2 ans, 3 ans. Ɓe maaki ɓon wonii ton fodde duuɓi 2, duuɓi 3. Il n'a pas la nationalité, il n'a pas le papier. Ɓe maaki on sonnaajo geɗal maɓɓe o heɓaali kaydiiji wonande Ameriki ton. Lui aussi, il a demandé ça. Ɓe maaki on kadi wi'i yo ben mum en yo torano mo kalifa on Seseyni Kaf. Tous les cadres se trouvant à Koundara, Ɓe maaki yeesooɓe tawaaɓe wonɓe Kundara ɓen fow. Tout le monde demande la bénédiction. Ɓe maaki jamaa Kundara on fow, jamaa Lagine fow no torii Ceerno du'aawu. Parce que Sabuna c'est les religieux. Ɓe maaki ko ɓe halfinaaɓe diina kan. C'est eux qui connaissent. Ɓe maaki ko kamɓe geli. C'est eux qui sont proches de Dieu. Ko onon ɓattii Allah. C'est eux qui, quand ils bénissent, la bénédiction ne tombe pas à terre. Ɓe maaki sabi onon son torike Allah, ko toriɗon ko yanataa ka mbugu. Donc, c'est ce qui nous a fait venir ici. Ɓe maaki ko ɗum seenini général e ɓe wondi ɓen e préfet on. Et le calife de Sénégal, Ɓe maaki kalifa seeniiɗo Sénégal on, Ceerno men. Nous sommes à sa disposition. Ɓe maaki ɓe ƴetti salaaji maɓɓe, ɓe watti e sooke Ceerno en. Wa salam. Ɓe maaki ko ɗum fow yo on accan ɓe hakke. Voilà, monsieur le préfet est là. Ɓe maaki monsieur préfet en no tooli yeeso men ɗo. Tout. Ɓe maaki yo ɓe holli en, yo en hollu, ɓe jarni taxi motooɓe ɓen fow Kundara. Leur président, c'est Touré. Ɓe maaki yeesoojo maɓɓe on ka taksiiji moto ko monsieur Touré. De Sambaylo jusqu'ici. Gila Sambaylo ton haa hewti ka Daaka ka ɓe toolii ɗo. Tout ce qu'ils ont fait, Ɓe maaki kala ko ɓe golli. C'est Dieu qui va les payer. Ɓe maaki ko Allah yoɓata, yo Allah yoɓ moƴƴere. Mais le Thierno est là. Ɓe maaki kono kalifa ɓen no ɗo. Il n'a qu'à bénir pour la jeunesse. Ɓe maaki yo Ceerno en du'ano ɓe sukaaɓe. Il n'a qu'à bénir pour les jeunes qui font le taxi moto. Ɓe maaki yo ɓe toranike sukaaɓe taxi moto ɓen du'aawu. Parce que c'est eux qui sont là. Ɓe maaki sabu ko kamɓe woni ɗo. Pour Koundara. Fii Kundara on. Donc c'est ça. Ɓe maaki ko ɗum ɗon fow. Merci, général. Et la santé. Mais avant tout, d'abord qu'il commence à parler, il vous dit les salutations du grand saint marabout de Gounass. Et c'est son père, vrai. Pour débuter, vous salue. Ah, salutations de Thierno. Thierno salue tout le territoire, tous les musulmans qui habitent le territoire et tous les membres du gouvernement. Le Thierno salue tout le monde. Il nous bénit et il continue à prier pour nous. Merci à Dieu, lui, il est messager de Thierno Mawɗo. Venir représenter Thierno Mawɗo à ce Daaka, à ce grand meeting. Ils sont très satisfaits de leur venue ici à Koundara. C'est pas la première fois, il y a longtemps ils viennent ici assister à des cérémonies. Chaque fois qu'ils viennent, ils sont la bienvenue, ils sont accueillis par les musulmans et ils sont accompagnés, et ils sont accueillis par les dirigeants. Mais cette fois-ci, ce que nous avons constaté, on ne l'avait pas vu auparavant. Nous sommes très satisfaits de l'accueil chaleureux que vous nous avez réservé. À vous, monsieur le préfet, et votre suite, nous vous remercions très sincèrement. Notre satisfaction est d'autant plus grande que depuis nous sommes arrivés dans votre territoire, on a toute la facilité, on a eu toute la facilité pour accéder ici. Aucune souffrance, aucune difficulté. Jusqu'à notre arrivée à cet endroit. À nous aussi, ce qu'ils peuvent demander, c'est le pardon. Il y a longtemps que nous les attendons, qu'ils n'ont pas pu se libérer de sitôt. Et ils demandent pardon pour l'attente. Et ils sont très contents et ils ont reçu le message que vous avez adressé. le message adressé à eux. Il remercie Dieu. Le Thierno est satisfait et il continue à bénir. Il continue à faire des prières pour la population et pour les dirigeants de ce pays. Tous les habitants, chacun a son besoin. Comme Dieu nous connaît, il connaît nos problèmes. Que chaque fois qu'il y a une prière, les vœux de chacun sont exaucés. Thierno est très satisfait et il continue à prier pour nous. Ce Daaka est réalisé, c'est pour grandir l'islam, bénédir et bénir pour la population et bénir pour tout le pays. S'il plaît à Dieu, nous avons appris toutes vos demandes et nous allons faire les prières nécessaires. Nous comptons sur l'espoir de Dieu pour que Dieu agrée tous nos besoins. S'il plaît à Dieu, nous sommes très satisfaits. Qu'il vous souhaite la bienvenue. Bienvenue. Bienvenue à nous. Merci à Dieu. Fatiha e Salatul Fatihi. Amin. Amin. Yo Allah jaabu duwaawu. Barke Alqur'aanil Aziim. Happeren Fuuta lillahi haa njettoɗen to seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas. Peren Fuuta lillahi haa njettoɗen to seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas.